Nan terakhir, Mak. Nah, ko agak babeda ko mah. Lah ambiak ka alam, ambo cubo lah baraja-raja. Bak manungkuih tulang jo daun taleh, bak manyuruakan durian masak. Sabalun Mak sudahan. Kan cek Mak baraja-raja lo lah. Tulang ko jo daun lah, siko ditungkuih rasonyo ka mancuak jo kaluanyo. Mancueknyo kalua. Pasti. Kok durian panek no mandoan ka tabaunjo. Ko pandapek ambo. Sabananyo, Mak, sudahanlah. Iyolah, lah nyo mah. Namonyo tulang. Dibungkuih jo daun. Usah bakcando mambungkuih tulang jo daun. Kecek urang saisuak. Sabagian kini mambungkuih tulang jo daun taleh. Ya. Kalau daun taleh labiah parah leh. Nyo ndak ado iro. Kalau mambungkuih tulang jo daun, pasti nan daun pisang. Ya. Pangana daun tu daun pisang, pasti ado iro. Ya, batua. Nyo pacah-pacah. Itu kan babaliak bantuak tadi. Iduik jan sio-sio. Kalau ka mambungkuih awak, kalau manganggam kameh, mangauik kameh mangganggam padek. Andaknyo, a sajo nan awak karajoan, tetap dalam ganggaman awak pangana ko dulu, baiak caro kini, poin A, poin B. Kalau indak tu mangarinjang se taruih. Ndak ado nan ka duduak ciek lah, yo. Awak mambungkuih tulang jo daun tadi. Ndak ka mungkin awak lakukan kalau pangana awak ko indak di karajo awak. Nan ka awak karajoan tu indak di karajo. Akhirnyo indak di awak pangana tu. Makonyo jan sio-sio. A sajo karajo tu kan sio-sio ndak buliah. Jadi tulang ko kalau dibungkuih jo daun taleh tu nah, kan wak karehan, ya, cabiak je nyo kalua. Cabiak jo nyo. Kalau daun taleh labiah parah leh. Nyo kamari malantuang. Ndak tabungkuih. Iyo. Kalau jo daun masih ado ironyo, nyo pacah manuruik iro daun baru. Ndak kasadonyo doh, maliak je doh. Iya. Ibaraik mandoan durian masak tu samo je. Itu tibo tu. Iyo, nan, kalau durian masak diandoan, iyo, durian tu kalau lah lewat 3 hari, baunyo yo kincah nagari tu. Jadi, jan mambungkuih manyuruakan busuak. Ado nan bapituah, nan buliah maimbauan busuak ka langau. Kalau indak na diimbauan nan busuak ko, Nan langau ka tibo juo. Nan langau ka tibo juo. Ko balewan. Ko baimbauan busuak ka langau tu. Artinyo, apapun nan awak lakukan, hasil andaknyo dicaliak urang nan baiknyo, jan hasil buruak dicaliak. Kalau hasil buruak nan nampak di urang tu, baimbauan busuak ka langau. Dalam artian, sasuatu nan kito cubo bungkuih, ya, hati-hati mambungkuihnyo. Hati-hati. Pambungkuihnyo pun harus dicarian. Cariannyo. Kok ado sabuah aib, misalnyo di diri awak, ya, bak kecek Mak tadi, usah dinampakan ka urang. Busuak ka langau. Busuak ka langau. Kalau dibungkuih jo daun taleh, samo jo manampakan busuak ka langau. Manampakan busuak ka langau. Kalau itu dalam keburukan. Iya. Kalau kebaikan, baitu juo bantuaknyo nak. Iyalah. Jan sampai ria. Jan samaah jadi, ya. Jadi, kalau didalami bahaso Minang, pituah Minang, sabananyo intinyo kan kepada kehidupan sajo. Di dalamnyo sabar sajo. Ya. Ndak ado nan indak sabar. Sudah tu, nan kaduo meternyo jaleh. Lah sampai dima awak, kama awak, a nan lah awak karajoan. Iko kajiannyo sabananyo kan lah kaji hakikat. Batua. Dibungkuih tulang jo daun. Awak lah ndak, caro agamo beribadah dalam nagari pas-pasan se. Ya. Ka musajik ciek di Jumaik tu nah, Cuk. Ya. Sudah tu awak mangecek lo di lapau, awak urang alim, awak urang sagalo macam. Iko kan baimbauan busuak awak ka langau. Lah samo akibatnyo tinggi juo pado batua dalam prosesnyo. Dalam prosesnya. Ah, iko nan disabuik tadi badampakan busuak ka langau. Ka langau. Awak lah jaleh si anu. Urang tahu sakampuang. Urang tahu sakampuang. Abah kecek lo iko dikaji, takah iko, takah iko, takah iko dalam lapau. Itu nan tadi mambungkuih tulang jo daun. Tulang jo daun. Dibungkuih, sato dibungkuihnyo cabiak juo. Cabiak juo. Diarekan bungkuihnyo cabiak juo. Cabiak. Dilunakan bungkuihnyo cabiak juo. Cabiak juo. Dikabek apo lai, indak dikabek tambah bedo. Kok tibo di kebaikan, barapunlah awak ka maandokkan kebaikan, ataupun nan namonyo keburukan, baapunlah ka maandoknyo, nyo ka sampai juo. Nyo ka sampai juo. Mangko muriko baa, Mak, baliak dari itu, tantang kebaikan jo keburukan, iko kan tugeh nan satu namonyo, geh. Ya. Nan di ateh, mambukak jo mangubahannyo. Ah, kalau mori tu, dek karano kalimaik ko kito bungkuih atau durian masak tu diandokan namo, buliah ndak awak manyanda ka ateh dek karano pabuatan? Harus. Harus, ya? Haruslah. Jan awak se nan bangga, ya? Jan awak se nan bangga. Durian jo jilatang, jo ambacang, ya, tumbuah di tanah nan samo. Ya. Tapi raso durian beda. Betul. Raso ambacang beda. Nan jilatang lain lo parangainyo. Baa awak mamposisikan diri awak? Aku kan ka Tuhan Allah tu sandiri lai, lah ka ateh tu sadonyo lai. Baa awak mamposisikan sabagai ambacang awak kini ko sabagai durian? Atau sabagai jilatang? Jadi, kalau awak tarik labiah luas, kok ado kebaikan, awak ndak lo paralu malewan ka urang. Ah, ndak paralu doh. Biasolah urang manten. Kok ado keburukan, usah pulo dicaliak lo ka urang. Iya. Kok bisa nan buruak kito andokan, nan baiak usah lo dilewakan. Kok itu, Mak? Iya, urang tahu sorang. Karano mambungkuih keburukan, wak bungkuih jo daun taleh, dibungkuih bana, nyo ka cabiak juo. Nyo ka cabiak juo. Nan durian masak, awak andokan sajo jauah lah, nyo ka manyalangkuik jo baunnyo sarumah. Iyo. Bahkan maupek urang, "Sia lah nan mambuek durian." Jadi, itulah, Mak. Mudah-mudahan ampek dari pituah weh. Mudahan dapek di awak jadi, ya, namonyo ko, jadi padoman ka muko. Yang partamo tadi, abih biso dek biaso. Ya. Abih miang dek bagesek. Yang kaduo, bak si bisu barasian usah. Apo tu? Sesuatu nan kito alami, mampu hendaknyo mengkomunikasikan. Panuah deknyo ilimunyo, tasampaikan carito. Itu dia, Mak. Iya. Jan sampai cando si bisu barasian. Takana lai, tacaritoan tido. Nan katigo, bak maituang kain saruang atau bak maituang kasiak di pantai, usah. Harus ado bateh-bateh. Inggo jo bateh. Inggo jo bateh. Ya. Kok balai, iyo mintak dek pulau, gitu tibonyo, ya, manantang pulau. Kok istilah bajalan manantang sampai, gitu tibo, ya, manantang bateh. Intinyo sesuatu tu harus ado ukurannyo. Jan sampai sio-sio karajo ko. Lah ditimbo, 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 samo ni buai lauik, situ jo tibonyo. Ya. Nan tarakhir tadi, bak manungkuih tulang jo daun taleh, atau bak manyuruakkan durian masak. Kok buruak usah dicaliakan, kok mambungkuih hati-hati. Karano keburukan, baa pulo ka caronyo, nyo ka nampak jo. Nampak dek urang pasti. Dan baitu jo sabaliaknyo. Ya. Yang namonyo kabaikan, awak jan lo jumawa, manyombongan, karano sabananyo baa pulo caronyo kabaikan, kalau nan satu nio mancaliakan, pasti nampak. Usah, apo kecek Mak tadi? Usah magiahan monyokan busuak ka langau. Langau. Sadangkan lai indak dimonyokan, nan langau mancari nan busuak juo. Iyo. Mungkin itulah, Mak, untuak kini, Mak, sabananyo. Mudah-mudahan manjadi padoman daknyo di kito basamo, terutama tantu nan mudo-mudo ko, Mak. Iyalah. Karano kalau lansuang dicaliak dek nan mudo-mudo, kadang payah lo nyo mamahami. Iya. Mudah-mudahan ke depannyo, tentu di wakatu nan babeda, kito cubo caliak apo yang paralu kito surahkan. Baitu juo kapado panonton, kito arokkan, kok ado nan ka ditanyo, tulihlah di bawah. Mungkin malalui media sosial nan lain, Di TikTok ado juo, di Facebook ado juo, Instagram ado juo, dengan namo yang samo, Salok Kreasi. Sampaikanlah apo nan perlu dipatanyokan, apo yang perlu disurahkan. Insya Allah. Saya semampunyo pulo. Iya. Tantu bakecek tadi, indak lo tinggi-tinggi kito doh, Mak. Hadisnyo randah bana. Apo tu, Mak? Raga budu, raga budin. Apo tu? Kapalo lain samo babulu, pi buah bari lain-lain. Kok ado lo pandapek di nan lain. Iya. Kami ndak lo mamutuih kato putuih namo ko doh. Ndak. Ko buah-buah sentak, ndak buah mati. Ndak. Kok ado nan nio bapandapek, silakan tulih di bawah. Iya. Karano dek babeda pandapek, mangko nampak jalan nan sabananyo. Ah, tu kaji. Mungkin itu dari kami kini dari Salok Kreasi. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.